بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبع بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe wonɓe heɗitaade Radio Bonere FM e oo kiikiiɗe ɗoo, on salminaama salminaango Islaam, nokku kala ka wonirɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna, tawde saa'i bee hiɗon hettani heɗitagol Radio Bonere FM, tenti e darsuuji maɓɓe e waajuuji maɓɓe feƴƴayɗi ka Radio Bonere. Haray no gelorɗon non, hannde kadi en wontidii e fii ndee jonnde men wi'eteende Conférence du soir, heɗitagol mokobaaɓe. Haray non ko tolnuɗen ɗoo ko Cheikh Alhassane Ba, ko kamɓe woni ko seeni fii ɓanginangol e mawduu himmuɗo, Muqawwimatu Salah wal Islah. Haray inchallahu en watte maako on e sookeeji maɓɓe. Kono en anndinay wonde Cheikh Alhassane Ba ko Maamu woni ko ɓe ñiiɓi, ko ton woni ko ɓe woni jannude e école franco-arabe ji, e oo école kadi wi'eteeɗo Union des Franco-Arabes de Mamou. Haray non ko ɓe kharij, ko ɓe yaltuɓe e oo jaami'a Madinatul Munawwara e fannu wi'eteeɗo hadith. Haray non en wi'anii ɓe ko sali ko tooli. En alaa ton ginne watta kisa maako on e sookeeje maɓɓe, ɓe fuɗɗanoo en jonnde nden. Cheikh, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهداه السعادة الأبدية إلى يوم الحساب. إخوة المستمعين في إذاعتنا المباركة، إذاعة الفضيلة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فبعد، فموضوعنا اليوم تدور حول الإصلاح وما يتطلبه المسلم من الآليات التي تساند على أداء هذه المهمة على الوجه الأكمل. ويتم الحديث عن هذا الموضوع المهم في الآونة الراهنة في العناصر الآتية: تعريف الإصلاح وبيان أهمية الإصلاح. ثانيا، مجالات الإصلاح ومظاهره. ثالثا، وسائل الإصلاح. رابعا، ثمرات وفوائد الصلاح والإصلاح. Haray musiɓɓe amen tedduɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala tawnuɗo en e ndee jonnde ɗoo ɗen. Haray hiɗen e yewtere meɗen fii ɓanngingol ko yowondiri e moƴƴugol e moƴƴingol. Haray men salmini on salminaango Islaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, ko men wi'an ɓe on: "Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Haray ɗon tolna e o radio meɗen Izaatul Fadila Bonheur FM, haray nokku kala ka wonɗon men jentaade, haray hiɗon salna, hiɗon tolna, hiɗon weltana. Haray yewtere men nden ɗoo hannde yiiloto e fii moƴƴingol, wonugol moƴƴuɗo moƴƴinoowo. Haray ɓay en anndi alhaali men on ka fewndi fewndo ɗoo ɗen, haray hiɗen haani wattande yiili ko honno moƴƴintinirten ka meɗen, ko honno kadi waaweten moƴƴinirde, ko e laawi henɗi kadi reweten fii moƴƴingol ngol. Haray ko ɗum waɗi yewtere nde yiiloto e ɗee toɓɓe arooje ɗoo, ko henɗum woni moƴƴingol, ko henɗum woni nafa wonugol moƴƴinoowo, e ko honno kadi, ko honto kadi duwaa moƴƴineede, ko banngeeji henɗi duwaɗen moƴƴintinde ka meɗen ɗoo ɗen, fii en ɓurtu waawde wonde e laawol yelaangol ngol, ngol Alla ɗaɓɓiri en ngol argol ka leydi ɗoo ɗen. Haray e laawi henɗi kadi reweten fii moƴƴingol ngol. Haray si en moƴƴinii kadi, ko henɗum e nafaaji heɓeten? Si en wonii moƴƴuɓe moƴƴinooɓe, ko henɗum e nafaaji marɗen e nder muuɗum? Haray, insha Allahu taala, si saa'i on permiti en, haray ko ɗee toɓɓe nay ɗoo woni ko waaweten yewtude ɗoo ɗen, debateten, fii en waawa wonde alhaali mo Allah subhanahu wa taala addiri en on, fii ka hoore leydi ɗoo ɗen, heɓen moƴƴere aduna nden, heɓen moƴƴere kadi laakara nden. Haray, musiɓɓe tedduɓe, haray ko honɗum woni moƴƴingol e moƴƴugol e nafa muuɗum on kadi e himmugol muuɗum? Haray wo ko honɗum woni moƴƴugol? Ɗum no faandaa nde neɗɗo on moƴƴata ka hoore makko, taw kanko tigi o wona moƴƴuɗo on. O fuɗɗora hoore makko, o laɓɓina hoore makko, o hentina hoore makko, O fewna hoore makko e laawol ɓurngol moƴƴude ngol, baŋŋeeji ɗin fow o watta o ndaara. Ɓay piiji ɗin ko ɗiɗi, ko moƴƴi e ko boni, o ndaara ko moƴƴi kon, o waɗa ɗun ɗon, o jokka ɗun ɗon. O wona neɗɗo moƴƴuɗo. Ɗun Imaamul Ghazali inni, "Fa haqqun ala kulli muslimin an yabda'a bi nafsihi fa yusliha bil maw'izati bil muwazabati ala al fara'idi wa tarkil muharramat." On ceernoojo meɗen, ɗen anndi ko neɗɗo daraniiɗo fii moƴƴintingol alhaaliiji jamaa on. O inni no haanani kala neɗɗo julɗo nde o fuɗɗorta hoore makko taw, o moƴƴintina hoore makko. Honno ɗun wonirta? Ko duumagol e ko Alla yamiri mo kon e farillaaji ɗin, e jikkuuji moƴƴuɗi ɗin. O acca kadi ko harmi kon e baŋŋeeji ɗin fow. Haray si neɗɗo waawi waɗde ɗun ɗon, haray o wonay moƴƴinoowo. Haray o wonii moƴƴuɗo kanko e alhaali makko, haray ko wonagol moƴƴinoowo on heddanii mo kadi. Ɗun yimoowo goo inni Ahmadu Shawqi, "Salahu amrika lil akhlaqi marja'ahu, fa qawwimi nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Wan nafsu fi khayriha min khayri afiyatin, wan nafsu min sharriha fi maqta'in wakhimi." Wo moƴƴugol fiyaake maa on ko jikkuuji ɗin woni ruttorde ɗun ɗon. Ɗun woni si jikkuuji men ɗin moƴƴi, ɗi feewi, haray ko ɗun woni fiyaake men on moƴƴi. Yilto e wonkii maa kin moƴƴinaaki, moƴƴiniraaki e jikkuuji feewuɗi ɗin. No yimoowo goo inniri, "Annaasu bil akhlaaqi ma hum baqu, wa in hum zahabat akhlaaquhum zahabu." Wo yimɓe ɓen ko jikkuuji ɗin fannii hiɓe woodi. Si tawi jikkuuji ɗin iwi, haray jikkuuji moƴƴi ɗin si iwi hakkunde jamaa on, haray hannde kadi kontaaka yimɓe ɓen no woodi. Haray ko heddii ko ɓanndu, ɓanndu ndun tun e ƴiiƴan woni jinndude. Haray ko jikkuuji ɗin tigi tigi woni ko waawata moƴƴinande en alhaaliiji men ɗin, jikkuuji moƴƴuɗi ɗin. Wo wonkii kin moƴƴere makki on duumii tuma wo, hiki e jam wo, si tawi hiki e moƴƴere, moƴƴingol ngol e moƴƴugol ngol. Wo si tawi non wonkii kin woni e bonnugol ngol, haray ki woni e faggitorde harmunde, faggitorde hulɓiniinde. Ɓay haray battane ko boni kon, ko ko boni heɓotoo e nder muuɗum. Haray moƴƴingol ngol ko honɗun woni ɗun ɗoo? Neɗɗo on ko ɗun ɗoo woni moƴƴingol hoore makko. Haray ko ɗun tigi tigi Alla daalani en, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Wo wonkii kin o lelniike e meɗen, ko kin ɗon haani moƴƴinde taw neɗɗo on o moƴƴina hoore makko. O inni o waɗii wonkiiji ɗin e meɗen, haray o waɗii e wonkiiji ɗin kadi ko moƴƴanta ki, o waɗii e makki kadi ko bonnata ki. Haray ko enen wakkilotoo moƴƴinen hoore meɗen. O inni gonɗii malaama on laɓɓinɗo hoore mun, daraniiɗo hoore mun jikkuuji moƴƴuɗi ɗin, o wattana yeri ɗun ɗon e golle moƴƴe ɗen. Gonɗii perdii kala ƴettuɗo hoore mun aawi e ko boni kon, o tuti wonkii makko kin e ɗun ɗon. Haray ko on tigi woɗɗito ko boni kon, haray ko ɗon woni tigi tigi malleede makko e daɗɗugol makko. Haray alhaali moƴƴingol ngol ko honɗun woni ɗun ɗon? Haray ko ɗun woni majmu'atul ansitatu allati tahdifu ila i'adati tanzimil muassasati kulliha lil wusuli ila mustawa afdal min al adalati wal musawati fil furas. Haray ko ɗun woni fiyaake ji laawi reweteeɗi, activitéeji faandiiɗi fii waawugol moƴƴintingol nooneeji ɗin fow, baŋŋeeji ɗin fow, fii hewtugol e laawol ɓurngol moƴƴude, heɓugol nunɗal ngal e fotondiral ngal e nder leydi ndin, e waawugol fotugol kadi e noone golleeji ɗin fow, hara wattante yiili ko neɗɗo gaynayɗo woo watte e place ka o gaynata ɗon ɗen, fii yo golle ɗen waawu marsande yimɓe leydi ndin fow. Haray ko ɗun ɗon tigi tigi ko laawi reweteeɗi ɗin fii waawugol moƴƴintingol appareilji leydi ndin fow, baŋŋeeji ɗin fow, ka administratif, ka social, ka politique, hara ko ɗin ɗon waawata waɗde fii yo jamaa on waawu wonde ɓe fota e leydi maɓɓe ndin, nunɗal ngal no tabiti e hoore maɓɓe ɓe fow. Haray, o ɓenni kalimatul islah, القضاء على الفساد في الأجهزة الحكومية والمتناقضات في أهداف المؤسسات المختلفة ونظمها. O haray ko ɗun woni duncugol e denndaangal bonnereeji wonɗi ɗin ka appareil gouvernemental, haray ko wano non kadi e ko luutondiri kon e muuɗun e fiyakeeji e faandundeeji organisationji ɗin. Haray ko kala ko woni ko boni kon nder ton ittee laɓɓinee, hara ɗi moƴƴintinee, ɗi waawa yaadde e conforme ko duwaa kon, fii yo jamaa on waawa wonde no woniri non ɗen. Haray ko ɗun ɗon woni moƴƴintingol tigi tigi. Ko regilugol piiji bonɗi ɗin fow itta ɗi, pottina ɗi, waawa waɗde ko moƴƴi kon batte muuɗun jokka ngol laawol ɗon ɗen tabintinira ɗun ɗon. Haray ko honɗun woni intérêt moƴƴingol ngol? Haray moƴƴingol ngol no mari himmu ɓurɗo mawnude ka Islaam. Fii hen ɗun ɓay haray ko ɗun ɗon woni tigi ko ɗaɓɓiraa neɗɗo on ka dewal makko. Golleeji ɗin fow ko yon tigi woni moƴƴinoowo ka dewal, ka finndeeji, ka konnguɗi, ka golle, haray ɗee ɗoo baŋŋe fow, Allah subhanahu wa ta'ala o holli en wonu moƴƴinayɓe ɗin ɗon. Haray, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah o addiri en ka aduna ɗo ɗen fii yo jarribo en ko hombo ɓurta moƴƴinde golle mun ɗen. Haray ko non woniri e baŋŋeeji ɗin fow, qul lillati hiya ahsan. Wo wowlungol konngol ɓurngol moƴƴude. Allah ko noddata en kon fow ko en waɗu ko ɓuri kon moƴƴude. Haray ko ɗum waɗi ka konnguɗi e ka kuuɗe, e ka jikkuuji e ka piɓe, haray ko en ndaaru ko moƴƴinta kon e ko selli kon, jokken ɗum ɗon, ko ɗum woni haray nafa moƴƴingol ngol. Haray anngal moƴƴingol ngol, golle ɗen jaɓetaake. Ɗen anndi Allah heewi ko noddata en, "Inna alladhina amanu wa amilu salihat." Ya ayyuha alladhina amanu wa amilu salihat. Ɓen gomɗinɓe, ɓe golli golle moƴƴe. Gomɗinal ngal jooni ka fondo, tawa golle moƴƴe ɗen kadi jokkay ɗum ɗon. Ko ɗon woni golle ɗen ko jaɓetee kon. Haray ɗum ɗon waawataa ko heɓaade, barki waawataa ko heɓaade ka jawle, ka wonkiiji, si naa hara bee moƴƴinaama, daranaama ko fii ko moƴƴi kon, ko ɗon wonta barki ɗin e golleeji ɗin fow e baŋŋeeji ɗin fow. Haray nafa e himmugol o moƴƴingol, ɗum no ɓanga e ɗee toɓɓe arayɗe ɗoo. Al islah ibadatun jalila wa khulqun jamil. Haray moƴƴingol ko jikku labaaɗo, ko dewal ɓurngal mawnude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓanginani en Allah no yiɗi ɗum ɗon. Woni e daaluyee Allah, "Was-sulhu khayrun", moƴƴingol ngol, moƴƴintingol hakkunde jamaa on, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude e alhaaliiji ɗin fow. Jamaa on fow wona moƴƴinooɓe, darotooɓe fii ko moƴƴi kon yo waawu tabitude e nokkeeli maɓɓe ɗin, e baŋŋeeji maɓɓe ɗin, e alhaaliiji ɗin fow, haray ko ɗum ɗon woni tigi tigi alhaali dewal, haray neɗɗo on si no waɗde ɗum ɗon, haray himo e rewugol Allah subhanahu wa ta'ala. Woni e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Ala adullukum bi afdala min darajati siyami wal qiyam, islahu zatil bayn, fa inna fasada zatal bayni hiya al haliqa." Heyo mi tindinta on ko ɓuri moƴƴude e dewal korka, e daragol jemma juula naafiilaaji ɗin, e korka naafiilaaji ɗin, ko moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe ɓen. Wo anndee no moƴƴintingol hakkunde yimɓe ɓen, e daranagol ko moƴƴinta kon hakkunde jamaa on, haray tigi tigi ko ɗum ɗon woni ɓurɗum mawnude dewe ɗen ko on tigi neɗɗo watta kon. Haray si tawi wonugol non hakkunde jamaa on, e luutondiral hakkunde jamaa on, e wonugol hawre hakkunde jamaa on, wo ko ɗum woni fembay ɗum. Ɓe naali fembay sukundu hoore ɗum dey, kono hiya al-haaliqatu diin. Fembay diina kan, ittay diina kan hakkunde jamaa on. Ɗum woni haray si tawi moƴƴinooɓe alaa hakkunde meɗen, darantooɓe fii no moƴƴira alaa hakkunde meɗen, en wonaali moƴƴinooɓe, haray ɗen anndi diina alaa ka meɗen. Haray ko bee wonen moƴƴinooɓe, ko ɗum holli diina kan tigi tigi, Islaamu on ko fii moƴƴingol woni. Haray Allah subhanahu wa ta'ala o ɓangini fii hollugol moƴƴingol ngol no jeyaa e dewal ngal, o inni ala, "Am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard, am naj'alu al muttaqina kal fujjar." E men waɗay gomɗinɓe ɓen e gollayɓe golleeji moƴƴuɗi ɗin, wano ɓen bonnayɓe ka leydi. E men waɗay kadi hulooɓe Allah ɓen, wano ɓen bonɓe. Ɗum holli en ɗon ɓe moƴƴinayɓe ɓen, daranoo fii golle moƴƴe ɗen, haray ɓen ɗon tigi tigi ɓe fotataa e bonnayɓe ɓen, haray ɓen kadi kontirtaake e ɓen ɗon, haray ɓen ko ɓen woni hulooɓe Allah ɓen, haray yo Allah waɗu en jeyaaɓe e maɓɓe. Haray toɓɓere ɗimmere fii himmugol o moƴƴingol, bil islahi takunu al umma wuhdatun mutamasika. Ko sabu moƴƴingol ngol population on waata jogondirgol. Population on waata wonde huunde wootere. Haray lowɗon o tedday hakkunde maɓɓe. Tiiɗa hakkunde maɓɓe jogondiral ngal. Kala daranoo yaha ko moƴƴinta kon oya e alhaaliiji moƴƴingol ngol. Woni e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Masalul qaa'imi fi hududillahi wal waaqi'i fiha ka masali qawmin istahamu ala safina. Fa asaba ba'dahum a'laha wa ba'dahum asfalaha, fa kana alladhi fi asfaliha yastaqu min al-ma'i marru ala man fawqahum. Fa qalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'zi man fawqana, fa in tarakuhum wa ma aradu halaku wa halaku jami'an, wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka ɓanginani en ɗo ɗen hollugol hiɗen huurude e teeren gooto, haray si moƴƴinay ɓen, si en wonaali moƴƴinayɓe hakkunde meɗen, bonnayɓe ɓen waaway en fooɗude. Haray wo yimɓe ɓen ko honno ɓe wayi, no wayi wano yimɓe yawɓe e batowal. Wo ɓen wonɓe dariiɓe e keeri sariya Allah ɗin, e hattuɓe ɓen e muɗum. Hara ɓe ukkaaki nder ton, ɓen no wayi wano yimɓe ƴawɓe e batowal ni. Woɓɓe woni dow, woɓɓe woni ley. Wo ɓen wonɓe ley tawi si ɓe faalaama yarde, ɓen nay wonɓe ɓen dow hewtanee men, men yara. Wo ɓen ɗima, ɓen si tawino jooni en, ɓen nen tampinii ɓe dow ɓe ga. Sonndo en tufayno ɗo ɗen e geɓal men ngal enen kadi, hara en tampinaali ɓe dow ga ɗen hannde kadi yariren ɗo ɗen. Si ɓe tertike ɓe ko ɓe jokki kon, ɓe fow ɓe halkoto. Si wonii wonɓe ɓen dow jokkaali no leyɓe ɓen moƴƴinira, haray tigi tigi fow bonay. Si ɓe wonɓe ley ga woni lanndaaki ɓe dow ɓe droitji maɓɓe ɗin e alhaaliiji maɓɓe no ɓe duwanoo wonirde, ɓen ton waawa jonnitude ɓe ɗun ɗon, alhaaliiji ɗin bonay. Haray ko vice versa woni hakkunde meɗen ka ngurndan. Haray wonɓe ɓen ley no gollude, tottay dowɓe ɓen, dowɓe ɓen kan no duwa jonnitude ley ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin. Haray ko non woni tigi tigi o exemple mo Nelaaɗo waɗani en ɗoo ɗen. Haray ko en ko e nokku ngootu, société gooto wonɗen, haray alhaali men on fow ko yo jogondir, kala yiyaaɗo no bonnude, o haɗee bonnere makko nden, ɓay haray nde hattataa e makko, nde hewta e jamaa on fow. Kala daraniiɗo no moƴƴingol, o wallitee e moƴƴingol ngol, ɓay haray moƴƴingol ngol hewta e jamaa on fow. Haray ko ɗun woni tigi tigi o exemple mo Nelaaɗo waɗani en ɗoo. Haray ko sabu moƴƴingol ngol moƴƴata population on. Bil islahi yasluhul mujtama wa tata'allaful qulub. Ko sabu moƴƴingol ngol moƴƴata population on, jogondira ɓerɗe maɓɓe ɗen. Konngol ngol feppa, haray lurral ngal iwa. Giggol waɗa hakkunde ɓerɗe ɗen. Innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu bayna akhawaykum. Alla wo julɓe ɓen fow ko musiɓɓe, wonuɓe wuurude leydi nokku ngootun ko siɓɓe, moƴƴinee hakkunde mooɗon. Ɓen anndi Nelaaɗo ɓay o arii Madiina, o waɗno sariyaaji ko waata moƴƴinde hakkunde maɓɓe ɓe ɓe wuurdi ɗon ɓen fow. Hakkunde makko e Alyahuudi ɓen, hakkunde makko e yimɓe Madiina ɓen, haray o jogindiri ɓe ɓe fow, fii yo ɓe waawa wuurde ngurndan gootan. Haray enen kadi ko ɗun haani, ko en fow en waawa wonde moƴƴinayɓe, daroɗen ko moƴƴinta kon hakkunde meɗen. Haray toɓɓere nayre ɓannginaynde himmugol moƴƴingol ngol, fattamkinu fil ardi manutun bil islah. Wo tabintineede ka leydi, heɓugol moƴƴereeji ɗin ka leydi ɗoo e ɓuttu on, ɗun no jogondiri e moƴƴingol ngol. Haray, wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Alla wo o waɗi, o winndi, o farli ka Zabur, ɗun woni deftere jippinaande nden e Annabi Daawud. Ɓaawo, a nder Qur'aana kadi o ɓangini hen ɗun no leydi ndin kadi ko hombo ronata ndi, ko jiyaaɓe makko moƴƴinayɓe ɓen. Haray Alla ko faalaa e wonu ka hoore leydi ɗoo ko moƴƴinayɓe ɓen. Haray si tawi woɓɓe wonii ko bonnooɓe, woni e jikkuuji maɓɓe bonnugol, e saaki bonnereeji ɗin anndaama fii muuɗun, haray hiɓe duwaa kaleede e bonnereeji maɓɓe ɗin, ɓe haɗee wonugol hakkunde jamaa on fii ta bonnereeji maɓɓe ɗin hewtu yimɓe ɓen, sonja jamaa on, tampina yimɓe ɓen. Hara ko alhaali moƴƴinayɓe ɓen wonta e placeji ɗin, fii yo moƴƴan jamaa on, hara itta ko boni kon. Haray toɓɓere joware fii ɓangingol himmugol moƴƴingol ngol. Ɓay, iza fuqida al islah halakati su'ubu wal umam. Si waasaama moƴƴingol ngol, haray halkike peuple on e mofteeji ɗin. Haray cuuɗi ɗin bonii e ɓeynguureeji ɗin. Haray ngaluuji ɗin yeeboto. Hormaaji ɗin huncete, bonnereeji ɗin huuɓay. Woni e ka maaku, woni e ko fillaa ka Sufyaan ibnu Uyayna, ko filli ka Sufyaan ibnu Sa'iid al-Mis'ar, wo hewtii mo no Imaam Maalik, wono hewtii mo no malaykaajo goo yamiranoo mo halkugol saare, waylitugol yimɓe saare. O inni, jooma, malaykaaɓe ɓen lannditi Alla, ɓen ni wo jiyaaɗo maa goo no ton rewayɗo ma. Wo Alla inni, mi waahinii e mooɗon halkee yimɓe saare nden. Wo fuɗɗoron on ɗon kadi, fii hen ɗun, wo ɓay yeeso makko ngon yirɓindotaako si bonnereeji ɗin waɗi. Haray ɗun waawataa moƴƴingol ngol hattude e maa tun. Ko bee wonaa moƴƴinoowo, moƴƴuɗo moƴƴinoowo kadi. Ko ɗun woni, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar." En wonii ɓurɗun moƴƴude peopleji ɗin fow, ko fii hen ɗun en yamiray ko moƴƴi, en haɗay ko boni. Si en ittii yamirgol ko moƴƴi kon hakkunde meɗen, en alaa yamondirde ko moƴƴinta hakkunde meɗen, ko boni kon no saakaade, no jaalaade, haray tigi tigi en wonaali ɓurɓe moƴƴude mofteeji ɗin ɗi Alla subhanahu wa ta'ala ɓangini ɗin ɗon. Haray ko ɗun woni moƴƴugol men ngol no yowondiri e moƴƴingol luttuɓe ɓen. Haray on tigi tun waawataa moƴƴude o moƴƴinaali luttuɓe ɓen. Ko bee daranoɗen fii moƴƴingol hakkunde meɗen e moƴƴingol ko boni kon hakkunde meɗen fii en wonu ɓurɓe moƴƴude. Fii yo moƴƴan en kadi. Ɓay en yi'ii oo ɗoo, Alla yamirii halkugol mo fii o daraade, fii o ŋerɓindii bonnereeji ɗin ko woni kon waɗde, himo tertii jamaa on hiɓe bonde, kanko himo jokki dewal makko ngal, haray ɗun ɗon tigi tigi dandaali mo ɓay halakuyee on ari. En anndi Samuudankooɓe ɓen kadi ko non, Alla daali, "Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawwaha." Alla hippi lepte ɗen e hoore maɓɓe, o fonni ɗe, ko ɓay hen ɗun ɓe wonaali moƴƴinooɓe. Haray ɓe senndii pecce tati, woɓɓe inni ɓe yamiray oya soppugol ngelooba ɓan, woɓɓe inni ɓe yamirtaa mo seppugol ngelooba ɓan, ɓe haɗataa mo, woɓɓe inni ɓe deƴƴi kamɓe. Ɓay lepte ɗen arii soppuɓe ɓen, e yamirɓe ɓen, e deƴƴuɓe ɓen, ɓe fow maɓɓe ɓe halki. Ko daɗi woo, ko haɗunooɓe ɓen. Haray ko bee daroɗen haɗen ko boni kon hakkunde meɗen fii yo Alla moƴƴinan en. Haray toɓɓere jowaɓere hollaynde himmugol moƴƴingol ngol. Mo jaɓataa moƴƴingol, o yahataa fii e muuɗum, haray ko gorko bonɗo. Haray ɓernde makko nde yoori, boni anniyee makko, jikkuuji makko ɗin boni. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Si ɓe innaama ta ɓe bonnu ka leydi, ɓe inna kamɓe ko ɓe moƴƴinooɓe. Ɓe waɗa piiji, ɓe holla ɗin ɗon ko moƴƴingol non, ɗen hara ɓe buumii hakkunde jamaa on, naa moƴƴingol ngol non tigi tigi. Alla inni ɓen siforɓe ɗin ɗon sifaaji ko ɓen woni bonnayɓe ɓen, kono ɓe sowaayi anndude. Si tawi on tigi sansi sariyaaji innaaɗi ɗin, o wayli no ɗi noodiri non, haray o bonni, haray tigi tigi Nelaaɗo ko maaki, "المسلمون على شروطهم." Julɓe ɓen no e sarti ko ɓe fotti kon e muuɗum. Huunde ko ɓe fotti kon e muuɗum, ko yo ɓe hunno on sariya ɗon ɗen, hara ɓe bonnaali mo. Mo bonni sariya haldaaɗo on, o inni kanko himo moƴƴintingol, haray o bonni tigi tigi, o fottaali e jamaa on fow fii bonnugol on sariya ɗon ɗen. Haray laawol reweteengol ngol fii waawugol moƴƴingol ngol, haray no haani wattangol yiide e ɗum moƴƴa, fii no waawa moƴƴitirande en hakku ka meɗen. Haray moƴƴinayɓe ɓen ɓe duwaa heɓude ɓerɗe hentiiɗe. Haray ɓen ko laaɓuɓe ɓerɗe non ɗen, daraniiɓe fii no moƴƴintinira jamaa on, ɓe yi'i bone on saakitike, ɓe immike fii waawugol moƴƴintingol, haray ko laaɓuɓe ɓerɗe non ɗen. Ɓe faalaa saakugol moƴƴere nden e hakkunde jamaa on fow, sabu rokkugol ko moƴƴinanta ɓe kon. Haray ko ɗum tigi tigi, ko ɓe wallitee hoore ɗum ɗon, ɓe du'anee hoore fii moƴƴingol ngol. En anndi Annabi Shuayb, annabaaɓe ɓe Alla addi ɓe fow, ɓe holli ko addi ɓe ko fii moƴƴingol. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Wo ko addi lan, wo ko mi faandi, wo ko fii moƴƴingol. Embere ko mi waawi kon, ko Alla hawrindinta e muuɗum. Haray ko ɓe ƴettu wakkilorgol Alla e golle maɓɓe ɗen, ɓe toro Alla kawral e fii ko ɓe daranii kon fii moƴƴingol. Jamaa on kadi fow wallitoo on tigi ɗon moƴƴinay e fii waawugol moƴƴingol ko duwaa kon moƴƴineede hakkunde meɗen. Haray ɗen anndi ko annabaaɓe wasondirta hakkunde maɓɓe, ɓay Alla haray adday annabaaɓe e nelaaɓe e saa'i gooto, ɓe wasondira e fii moƴƴingol. Haray ko ɗum Annabi Muusaa, ɓay o woni yahugol yiidugol e Alla, o lontini musiɗɗo makko Annabi Haaruun. Haray ko honɗum o yamirnoo mo? "اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين." Lonto lan e yimɓe an ɓe wonaa moƴƴinoowo, taa jokku laawol bonnayɓe ɓen few. Haray ko ɗum kadi enen wasondirten, ko ɗum yamondirten. Si tawi a waɗaama e poste, a faalaama yawde ɗaccude goɗɗo, hollu mo laawi no moƴƴinirtee non ɗen. Haray ko ɗum ɗon tigi tigi waawata en nafude. Ɓay gooto luttataa, kala arɗo feƴƴay, haray geru wonaa moƴƴinayɗo arayɓe ɓe ley ɓen fii yo waawu moƴƴere nden kontingol kadi heɓa baraaji e muuɗum. Haray ɓen kala ko ɓe waɗi e moƴƴere nden, baraaji ɗin Alla winndante an kadi. Haray mo wattani e meɗen e sariya meɗen, taway tigi tigi Islaam on ko honɗum dari e muuɗum, haray ko pooɗugol nafaaji ko moƴƴinta kon e ittugol kala ko lorrata kon. Kala ka moƴƴere nden wonirta, haray Islaam on ko ɗum yamiri. Kala ko woni kon ko bonnata, ko ɗum woni Islaam on ko rewi. Ko ɗum woni qaayida Islaam on, جلب المصالح ودرء المفاسد. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, haray moƴƴinoowo no haani ittugol faandunde ɓernde makko nden e keɓe aduna ɗen. O daara ko moƴƴinta kon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓay arii fii moƴƴingol alhaali jamaa on, ɓe ari ɓe yeeɓanii ɓe, ɓe inni hino ɗoo jawle, e hino ɗoo teddungal, e hino ɗoo jaahu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaabii bappa makko hendu, "يا عمي، والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته حتى يظهره الله أو أهلك دونه." O inni, mi woondii bappa, si ɓe waɗii naange ngen ka junngo an ñaamo, lewru ndun ka junngo an nano, nde mi selata oo fiyaake mo mi jokki fii moƴƴingol ɗoo ɗen, fii no Alla rewiree dewal laaɓungal, fii no jikkuuji moƴƴuɗi waawata mawnirde. Alla inni o neliraali Nelaaɗo si wonaa yurmingol jamaa on, o neliraali mo si wonaa timmingol jikkuuji moƴƴuɗi ɗin, haray wo o selataa ɗun ɗon. O selii few innugol teddungal laamu, o selii jawle ɗen, o selii kala ko ɓe innani mo e piiji aduna ɗoo ɗen ko sowinsinta neɗɗo on, e o ronka waawde wonde e laawol moƴƴingol ngol, o inni wo daroto o kombaata fii no waawa moƴƴinirde. Haray ko ɗun waɗi daraniiɓe ɓen fii moƴƴingol ngol, haray tigi tigi ɓe ɓurnay fii moƴƴingol ngol e hoore intérêt personnel maɓɓe on. Ɓe ƴetta intérêt jamaa on ɓe waɗa yeeso, ɓe sela intérêtji maɓɓe personnelji ɗin, ko ɗun ɗon tigi tigi waawata moƴƴinande jamaa on. Haray wattana yiide alhaali men on ka wonɗen hannde ɗoo ɗen, darten kadi e alhaali Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fewndo ka o arnoo ɗon ɗen. Haray en annday si tawi alhaali men on ko ka en hatonjini e moƴƴintinoowo fewndo ɗoo ɗen, Ko honno waaweten moƴƴintinirde fii ɓangingol moƴƴingol ngol? Haray musidɓe amen tedduɓe heɗiiɓe men e oo saa'iiji ɗoo ɗen, mo wattani yiile jikku siira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko Alla yamiri mo, neli mo kon, o wattani yiile population ɓe o arnoo ɓen fewndo on tumaati. En anndi Jaafar ibn Abi Talib, ɓay wonii Nelaaɗo imminii ɓe yahugol ka Najaasi, heeferɓe ɓen jokkitii ɓe ɗon ɗen, ɓe immini Amr ibn al-As. Kanko Najaasi ko lanɗo nunɗuɗo feewuɗo. Haray ko o inni jooni o fee o nanana ɓeya, o waawataa ɓe jonnude ɓeya tun, tawa ɓe o nanaade ko ɓe yewti kon. Haray no jeyanoo ko oya sifii kon alhaali population maɓɓe on no wodirnoo non ɗen haa Nelaaɗo ko ari ɗon sansi e maɓɓe. Kanko Jaafaru sifii ɗun ɗon, haray nden yewtere yewtaynde hollugol ko waawugol moƴƴintingol ngol haani tigi tigi moƴƴinanta yimɓe ɓen. Haray o inni wo ko ayyo lanɗo, hari menen men woni yimɓe majjiyanko. Men rewayno sanamu, men ñaama ko jiibi, men ara ko boni, men taƴa enɗan, men bonna kawtal, ñaama tulnuɗo on e amen lowɗo on. Men woni e hoore ɗun ɗon haa Alla imminani men on Nelaaɗo ɗoo ɗen. Meɗen anndi dambe makko ɗen, e goongugol makko ngol, e nunɗal makko ngal, e suragol makko ngol, e rentagol makko ngol. Haray ko ɗun woni, o noddii men non e wootinɗingol Alla, e ɓoragol ko men rewaynoo kon e sanamu, menen e mawɓe amen. Haray ko non o noddiri men e tertagol rewugol kaaƴe, o yamiri men goongugol yewtere nden, e tottugol hoolaare nden, e jokkugol enɗan ɗan, e moƴƴingol wondigal ngal, e rentagol ko harmi kon, e wallindirgol ngol. O haɗi men kadi e waɗugol ko boni kon, e wowlugol penaale ɗen, e ñaamugol jawdi alyatiima, e tukkugol haray rewɓe sañiiɓe laaɓuɓe, hara ɓe alaa ukkaade ko boni kon. O yamiri men ɗii piiji ɗoo ɗe rewgol Alla pet, o yamiri men tottugol dewe Alla ɗen, e wano julde, e jakka, e korka, o konti geɓe Islaamu ɗen. Haray en anndi, ɗoo ɗen woni changement on ko honno woniri haa waɗi Islaamu on hewti ka hewti ɗoo hannde, haa jamaa on jaɓi Islaamu on, en tawi alhaali ka o tawnoo ɓe ɗon ɗen hari bonii few, yeebike. O holli hari ngayngu no woodi, taƴondiral no woodi, gereeji no woodi. Kono ɓay Nelaaɗo ari o darike, o laɓɓini wonkii makko kin, piiji aduna ɗin sowinsinaali mo, haa on tuma so o ƴetti décision fii waawugol moƴƴintingol ɓe, e ɗii jikkuuji moƴƴi ɗoo woni ko o holli no moƴƴinira non ɗen. Ko nunɗal ngal yo tabitu hakkunde jamaa on, hoolaare nden yo tabitu, goonga on yo tabitu, haray yurmondiral ngal yo tabitu, diina Alla kan waawee ñimneede no woniri non ɗen, ko ɗun tigi tigi haray woni moƴƴingol ngol. Haray ko ɗii jikkuuji ɗoo enen kadi duwaɗen heɓude fii waawugol moƴƴintingol, moƴƴina eɗen kadi ko e ɗii ɗoo ɓe duwaa noddude e muuɗum. Woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wayliti aduna on fow, ɓe itti mo e ko boni kon, ɓe arti ka moƴƴugol e moƴƴingol, ko ɓuri fanɗude e saa'i ni e tan on. Woni no kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko exemple ñentinteeɗo fii moƴƴinayɓe ɓen. Haray ko ɗun woni goɗɗo goo ko inni penseejo Angleejo George Bernard Shaw. O yewti fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o inni: "ما أحوج العالم إلى محمد ليحل مشاكل العالم وهو يحتسي فنجان قهوة." Tan e on ka fewnduɗen ɗoo ɗen fii yo mbaaw moƴƴinande en, hiɗen hatonjini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o waawa réglude problèmeji aduna ɗin, haray ɓe jooɗii ɓe yarde taasiun maɓɓe ataaya. Ko ɗun woni non haray Alla addani en, Alla addi, Alla holli en fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo inni wo ko honto o woni kanko, ko honto o yiyetee, ko Qur'aana on. Neene Aysa ɓay lanndaama, ɓe inni ko honɗun jikku Nelaaɗo on, ɓe inni ko Qur'aana on. Haray ko e yilto e siira Nelaaɗo on, ko e yilto e jikkuuji Nelaaɗo ɗin, haray kamɓe, haray en faamay ko honno waaweten ñentinirde ɓe ɗun ɗon, wonen ka moƴƴinooɓe, wonen ka moƴƴuɓe. Haray kala daraniiɗo fii moƴƴingol ngol leydi ndin e jiyaaɓe ɓen, haray Alla Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam weltindirii mo moƴƴereeji ɗin. Haray moƴƴere no jogodiri e moƴƴingol ngol moƴƴa. Haray wo Islaam on arii ko koɗo, o yiltoto ko koɗo no ardunoo non ɗen. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki moƴƴere woodanii ɓen hoɓɓe wonde, ko homɓe non woni ɓen hoɓɓe? O inni ko ɓen moƴƴinayɓe si jamaa on bonii. Haray si tawii a jamaa on bonii, a wontii moƴƴinoowo ɓen jamaa ɗon ɗen, haray tigi tigi ko an woni konteteeɗo koɗon e on alhaali ɗon, kono ko yo on tigi sottu soobee o wakkiloo, o waawa tabintinde ɗun ɗon. Si en ndaarii ɗen iwi ka woɗɗi, haa hewti fewndo ɗoo sariya tabitaali ka meɗen, haray hiɗen haani daragol fii no sariya on tabita, fii générationji arayɗi ɗin ɗi waawa wuurde ngurndan ɓurtuɗan, ɓay hiɗen sutii nokkeeli ka sariyaaji ɗin tabiti ton ɗen, ko honno ngurndan ɗan woniri ton ɗen. Haray tigi tigi ñentinen moƴƴuɓe ɓen e moƴƴingol ngol, haray en jokkaali bonnayɓe ɓen e bonnugol ngol. Haray musiɓɓe tedduɓe, ko honto laawi, ko honto moƴƴintee, ko honno moƴƴinirtee? Ko honno moƴƴinirtee? ko honto moƴƴintintee kadi? Haray moƴƴintingol ngol no mari formuji ɗuuɗuɗi e population on. Haray baŋŋeeji ɗin ka moƴƴintintee ɗon ɗen, ka politique no duwaa moƴƴintineede, ka administration no duwaa moƴƴintineede, ka économie no duwaa moƴƴintineede, ka social fow no duwaa moƴƴintineede. Haray laawi ɗin no duwaa ƴetteede, mesure ji waawayɗi moƴƴinde ɗii ɗoo fow. Haray en ƴettay ɗee toɓɓe ɗoo, ɗii baŋŋeeji tati ɗoo fii moƴƴingol, fii hollugol ko honno ɗii ɗoo moƴƴintinirtee. Politique on ko honno haani moƴƴintinireede. Administration on ko honno haani moƴƴintinireede. Jawle ɗen ko honno haani moƴƴintire, économie on ko honno haani réguleede. Haray ka moƴƴintingol politique on, haray no duwaa reweede ɗii laawi ɗoo ɗen. Aranun ɗun taw, yeesoojo on ko yo wonu nunɗuɗo, feewuɗo hakkunde population on. Haray no waɗɗii kadi population on, ɓeyi nunɗal ngal e makko, e peewal ngal e makko, ɓe nanana mo, ɓe jaɓana mo ko o yamirta ɓe kon. Haray ko o hollata ɓe kon e laaɓale, e joopale feewuɗe, haray ko ɓe jokku ɗun ɗon. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki ka hadiis, wo diina kan ko laaɓondiral. Ɓen ni ko hombo men laaɓanta? Wo ko laaɓanton ko Alla e Nelaaɗo makko on e hooreeɓe julɓe ɓen e jamaa on fow. Haray ko laaɓondiral hakkunde meɗen, laaɓangol Alla ko rewugol mo e tottugol ko o yamiri kon e hoore meɗen e woɗɗitagol ko o haɗi kon. Laaɓangol Nelaaɗo ko ɲentingol mo e rewirgol sariya makko on Alla e woɗɗitagol ko o haɗi kon e jikkuuji makko ɗin ɲentina mo e muuɗum. Laaɓangol yeesooɓe julɓe ɓen ko hollugol ɓe ko ɓe haani kon waɗde e ko honno ɓe duwaa wonirde, fii yo ɓe waawa wonde moƴƴinanayɓe yimɓe ɓen. Jamaa on fow laaɓana ɓe kadi ɗoftagol yeesooɓe ɓen e nanangol yeesooɓe ɓen e ko ɓe yamirta ɓe kon ko moƴƴi kon. Haray toɓɓere ɗimmore nden no waɗɗii yeesooɓe ɓen pooɗugol ɓerɗe ɗen e maɓɓe, e anngal waɗugol ngayngu hakkunde maɓɓe e population maɓɓe on. E nder hen ɗun, moƴƴingol alhaaliiji maɓɓe ɗin. Wano jooni, en ƴetta exemple ɓee ɗoo no ardini e hoore meɗen, haray ɓe waawi ɓeydugol salaire, ko salaireji jamaa on ittanoo kon, ɓe watti ɗun ɗon, ɗun waɗi pooɗii ɓerɗe yimɓe ɓen e maɓɓe. Ɓe jonnii nimerooji jooni ko waata jamaa on noddude ɓe e muuɗun, fii si bonnere waɗii nokku goo, ɗun pooɗii jamaa on kadi e maɓɓe. Haray e tawun seeɗa wonni ko heɓaa jonte ɗiɗi, haray ɗen sutii tigi tigi, nafaaji buy heɓike e nder ko ɓe holli kon no waawata moƴƴinirde non ɗen, ɓerɗe jamaa on hentike e ɗun ɗon, haray ko daragol semmbina siga ɗii piiji, toranooɓe Alla subhaanahu wa ta'aalaa yo Alla waaw ɓe wawnude waawugol regilgol ko haani kon regileede. Haray moƴƴo e maɓɓe newanooɓe no moƴƴiri, haray ko ɗun woni rôle kamɓe kadi yeesooɓe ɓen, ɓe moƴƴo e population on, ɓe newanooɓe, ɓe gerda faamuuji kelɗuɗi ɗin fii appliquegol sariyaaji nunɗuɗi ɗin hakkunde maɓɓe. Woni e maaku Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, "اللهم من ولي من أمر أمتي فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر أمتي فرفق بها فارفق به، أو كما قال صلى الله عليه وسلم." Wo mo heftinike population yimɓe an ɓen, jamaa julɓe jokkuɓe lan ɓen, mo heftinike goɗɗun e muuɗun, ko ɗun woni o jonnaama poste e nder muuɗun, o sattinanii ɓe, du'aa o Nelaaɗo on inni yo Alla sattinan mo. Mo heftinaama population on kadi o yurminii ɓe, o hayfinanii ɓe, o newinanii ɓe, yo Alla newinan mo. Du'aa Nelaaɗo ko jaabotooɗo ɗen anndi, hara yeesooɓe ɓen si ɓe yurminii jamaa on, ɓe itti charité de vie on, ɓe hayfinanii hakkunde maɓɓe, haray du'aa Nelaaɗo no e maɓɓe, Alla kadi hayfinanay ɓe, newinanay ɓe. Si wonii ɓe siforii sattingol e sonjugol, haray du'aa Nelaaɗo no e hoore maɓɓe sattingol, haray ko sattan ɓe kamɓe kadi. Haray ko daragol troisième point ka politique, ko honno régulirten ɗun ɗon, ko قيام تعامل الحاكم مع شعبه على أساس من الرشد والعدالة. Gollondiral hakkunde yeesooɓe ɓen e population maɓɓe on, ko peewal e nunɗal, ɓe gollondira kadi no haandi ɓiɗɗo no gollirta non kanko e no gollondirta non e ben makko. Baaba no waawi tuma goo regilde ɓiɗɗo on fii yo waawu feewude, kono ko yurmeende woni e nder muuɗun. Dokteerjo on gollirta non e nawnuɗo makko on. Haray tuma goo o reway laawi, o pikay mo pikiir no muusi ka ɓanndu, kono ɗun ittay ñaw tiiɗungu nder ton. Ɗun woni haray kamɓe yeesooɓe ɓen kadi ɓe waawi ƴettude sariyaaji goo hay si no satti e population on, kono ko ɗin ɗon waawata ɓe fewnude, waawata ɓe nawrude yeeso, ko ɗin moƴƴinta hakkunde maɓɓe. Haray ɗen anndi hakkunde baaba e ɓiɗɗo, satteende waɗay ton, kono yurmeende nden no ɓuri ɗun ɗon. Haray yurmeende nden duwaa wonde e yeesooɓe ɓen e population maɓɓe on, hay si rewaama laawi goo ka hollata no satti seeɗa, kono waaway ɓe fewnude kadi. Haray tugaale ko darotoo kon fii moƴƴingol ngol pays on, haray ko ɗii tugaale nay ɗoo. Goo on ko diisondiral, Alla daali, "وأمرهم شورى بينهم." Wo fiyaake maɓɓe on ko diisondiral hakkunde maɓɓe. "وشاورهم في الأمر." Wano concertation no wona waɗireede ni e kuusi ɗin fow, ka politicien ɓe, ka société civile, ka imaamuɓe, ka mawɓe, ka sage ɓe, ka religieux ɓe, haray ko ɗi woni concertation ji diisondiral fii anndugol secteur ji ɗin fow ko henɗum ɗi hatonjini e muɗum, haray ɗum woni ka Allah yamiri, "Wa shawirhum fil amri", diisondir e maɓɓe ka fiyakuuji. Haray e nunɗal ngal kadi hakkunde maɓɓe. Haray ɗum ɗon kadi no haani, no Allah daali non, "Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Wota falo on konnaangu yimɓe, fii ɗa añi goɗɗo maa goɗɗum no hakkunde mooɗon, si ñaawoore nden arii ka mooɗon, ko yo a nunɗu hakkunde maɓɓe. Haray ko ɗum ɗon ɓurta ɓattinde kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Al musawat, fonnugol population on. Hara ɓe fow ɓe fota yeeso sariya on. Woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "Wa al muslimuna sawasiya ka asnanil mushti yas'a bi zimmatihim adnahum." Wo julɓe ɓen no fota wano henɗum, wano peeñe fotirta non ɗe. Wo yahay régla problème ji maɓɓe ɗin ɓurɗo jaasude e maɓɓe on. Si gooto imminaama e julɓe ɓen, tawi ko on ɓuri lo'ude. Kono ɗoo jooni ko inneten ko colonel jo. Kono général ɓe ɓen no ton, marshal ɓe ɓen no ton, si tawi ko ɗoo waata réglude piiji ɗen, en taa ko be o dow to, ko général jon to réglanta en. Haray en jaɓay colonel jon, maa commandant jon, maa caporal jon waawa réglude piiji ɗin, haray tigi tigi ko ɗum ɗon haani. Haray tooñe ɗen innaa ko ka lamɓe tun woni. Tuma goo tooñe ɗen no waawi wonde kadi ka homɓe, no waawi wonde e population on kadi. Haray maa e population on. Haray no haani wattangol yiile e ɗum ɗon fow. Kala neɗɗo on ka o woniri ɗon, ɗen o daara ko honno o moƴƴintinirta. Ɓay ɗen anndi neɗɗo on haray no tuta e makko faljugol, ne woni ɓe maaki Nelaaɗo, "Kullu ibnu Adama khatta wa khayrul khatta'ina tawwabun." Wo jamaa on fow woopay. Kala geɗal baaba Adama faljay. Kono ko ɓuri moƴƴude e faljayɓe ɓen fow ko tuubayɓe ɓen. Si alhaali bonnere arii, hara on tigi o tabitaali e bonnere makko nden ɗon, o holla ko ɗum ɗon woni ko moƴƴi kon. So o yi'ii erreur ji makko ɗin, o yiltitoo e erreur ji ɗin, o jaɓa o moƴƴintina ko haani kon moƴƴintineede, haray tigi tigi ko ɗum ɗon woni ko moƴƴinanta en kon. Ka gooto tabitu e bonere nden, haray tabitugol e bonere nden ko golle saytaane non ɗen. En anndi ko salinoo kon sujjande baaba Adam, o tabiti kadi o salii yamiroore Alla nden, ɗum woni haa kanko o raɗaa ka aljanna. Haray ɓay non baaba Adama kañum faljuno, ɓe ñaami leggal ngal, ɓe tuubi, ɓe rutti, Alla jaɓani ɓe tuubuubuyee on, o laafii ɓe e muuɗum. Haray baaba Adama maraa feroore kon ko o waɗi ɗon hannde kadi. Haray ko ɗum waɗi, si on tigi tuubi, o ruttike e ko woni kon e bonnere nden, haray o jaɓante bonnere makko nden, hara ko on tigi tigi o tabitaali e bonnere makko nden, o holla ko ɗum woni moƴƴingol ngol. Haray no waɗɗii population on ɗoftagol yeesooɓe ɓen, hara naa yeddugol Alla. Si luutondiral waɗii hakkunde maɓɓe ka faamuuji, yeesooɓe ɓen e laamaaɓe ɓen, haray yo ɓe yilto e sariyaaji ɗin hakkunde maɓɓe ɗi ɓe waɗi ɗin, feewuɗi ɗin ɓe gollitira ɗin ɗon. No Alla inniri non ɗen, "Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah." Ko si tawi on pooɗondiri e goɗɗum, ruttee ka Alla, ruttugol ka Alla ko ka deftere makko e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko en rutto e ɗin ɗon, ko ɗum waawata moƴƴinande en. Yiltoɗen, ndarten ko henɗum Alla yamiri en fii en moƴƴin, waɗen ɗum ɗon, ko henɗum o haɗi, Nelaaɗo haɗi en fii ta bonu hakkunde meɗen, tertoɗen ɗum ɗon. Haray sariyaaji kadi fottuɗen tawa ɗi luutondirta e deftere Alla nden, haray ɗin kadi respecten ɗi no haaniri non ɗen, ɗum woni pooɗondiral ngal waɗata. Haray inda hudusil fasadi wal khalal siyasi wal idari wa khuruji jamaa. Si tawi woni jooni pooɗondiral waɗi, bonere waɗi, ka administration maa ka politique, maa woɓɓe yalti murti e hoore laamu ngun, haray ko lanɗo on ko honno duwaa gerdude fii waawugol artirgol ɓen murtuɓe ɗon ɗen? Ko yo waɗu concertation hakkunde maɓɓe, ɓe jooɗoo ka taabal ɓe yewta. O heɗoo fiyakuuji maɓɓe ɗin, o wattana yiide ko ɓe yewtata kon. Si tawi tooñe no nder ton, o itta tooñe ɗen, o daranoo ko moƴƴintinta kon hakkunde maɓɓe, ko non woniri haa ɗum ɗon. Hara naa rewugol e piigol ɓe e jattugol ɓe jawle e nanngugol ɓe e sokugol ɓe, haray tigi tigi ɗum ɗon wonaa laawol moƴƴingol ngol non, bal ko waawugol yewtugol faamondire, tooñe ɗen ka woniri ɗon ɗen ɗe ittee, hara tigi tigi bonnanooka ko mahaa kon, yeebinaaka wonkiiji ɗin, si naa ɗum haray ko bonnereeji ɗin ɓurta ɓadde kadi. Haray tigi tigi no sattinaa fii no politique ko waawa moƴƴirde, toɓɓere sappure nden, hara tigi tigi rewaaka e dictateuriyaagal maa e doole fii moƴƴintingol fiyakuuji ɗin. Haray tigi tigi moƴƴintingol ngol ko faandortee e muuɗum ko fii Alla, e waɗugol intérêt population huuɓuɗon, intérêt public on, naa yahugol e intérêt personnel ji ɗin. Si on tigi tawi o moƴƴintinay woni, o ndaaray woni ko moƴƴinanta kon jamaa on fow, o waɗa ɗum ɗon, naa yahugol e intérêt ji personnel ji woɓɓe goo, inna ko ɗin ɗon woni moƴƴintingol ngol. Haray moƴƴintinoowo on no haani heɓugol ganndal e faamu fii muuɗum, e gollingol newaare kadi ka moƴƴintingol, e noddirgol e laawol no moƴƴiri, Ko ɗum Annabi Yuusufa innuno, "Ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim." Wo waɗan e hoore tugalal leydi ndin, e ngalu leydi ndin, min ko mi moƴƴintinoowo annduɗo. Ka économie no haani jannguɗo fii muuɗum. Annduɗo, Annabi Yuusufu ɓay o ari, o waɗi programme mo 15 ans. Si en ndaari no oya lanɗo no hoyɗiri non ɗen, kanko Annabi duuɓi jeeɗiɗi, ɓe waaway remde duuɓi jeeɗiɗi kadi wona e satteende ndiyan alaa arde, hitaande goo non arta ɓurta sattude, ko ɗum woni 15 ans tigi tigi. E nder on 15 ans non Annabi Yuusufa holli programme no ɓe waawata régulirde hara satteende nden fewndo kadi watta ɗon nde tampintaa ɓe. Haray ko bee heɓo jannguɓe fii économie kelɗuɓe faamuɓe waawata régulde fii économie leydi ndin no ndi marsira. Haray no duwaa kerneede kadi ministèreji ɗin e embere majji, e inɗe majji on. Hara naa ɗuɗɗingol ngol ɗi haa feƴƴiti, tigi tigi ka jawle yeeboo tun. Haray ɗum ɗon tigi tigi waawataa moƴƴinde. Haray wattana yiile yimɓe nunɗuɓe feewuɓe, ɓe waawa wonde posteji ɗin, no Alla inni no, "Inna khayra man istajarta al-qawiyyul amin." Ko ɓuri moƴƴude mo ƴettata golle tawa ko tiiɗuɗo golle ɗen, himo anndi fii maɓɓe, mo ko holniiɗo kadi. Mo waawi golle ɗen, mo tiiɗiri ganndal, maa himo tiiɗiri ɓanndu, si tawii ko ko ɓanndu ndun hatonjini e muuɗum e doole, mo tiiɗiri kadi hoolaare e hoore makko fii waawugol tottugol ko hoolaare nden hatonjini kon e muuɗum. Haray ko ɗum haani ka moƴƴintingol politique, duwaa wattaneede yiile e muuɗum. Haray tentinii non wano ministère de commerce on, maa ono ministère de finance on, maa ɗum ka journaliste ɓen, haray ɓen kan no duwaa wonde compétent ɓe e muuɗum, waaway ɓe anndinde jamaa on tigi tigi réalitéji ɗin no woni non feƴƴirde, ko haani kon anndineede jamaa on, hara ɓe yottinay no woniri non ɗen, hiɓe jokki piiji ɗin fow, kala ka bonnere nde woni ɓe découvrana jamaa on, kala ka moƴƴere nde woni ɓe ɓanta ɓen ɗon, ɓe wacca ɓen ɗon, ɓe holla ɓee ɗoo tigi tigi no moƴƴinde, ɗum ɗon waaway kadi hollude luttuɓe yo ɓe yilto e ko ɓe woni kon. Haray ko ɗum tigi tigi, journaliste ɓe ɓen kamɓe kadi ɓe mari rôle mawɗo fii waawugol moƴƴintingol hakkunde population on e moƴƴingol leydi ndin e moƴƴingol baŋŋeeji ɗin fow kadi. Haray ɓe jogii rôle moƴƴuɗo, eɓe duwaa daranaade on ɗon no haaniri non ɗen. Haray ka moƴƴingol administration, ko on no haaniri. Haray jamaa on fii haɓugol ko boni kon, ka administration, ɓe moni woni pecce tati. Woɓɓe goo ɓe wonaa si wonaa fii moƴƴintingol fuu tun. Woɓɓe haray ko ɓe wonaa fii moƴƴintingol, ko ɓe jokki woo ko intérêtji maɓɓe ɗin. Si tawii ɓe heɓii intérêtji kamɓe ɓe inna moƴƴi, haray ɓen ɗon wonaa ɓen faandiɗen ɗoo ɗen. Woɓɓe goo kadi ko jokki ko fii haɓugol ko boni kon tun e weltingol Alla, e appliquegol sariya makko on. Haray e yamirgol ko moƴƴi e haɗugol ko boni kon. Ko ɓen ɗon Alla subhanahu wa ta'ala sifori moƴƴingol ngol. Ɓen ɗon non no waawi heɓeede e maɓɓe tampinteeɓe, soketeeɓe, sonjeteeɓe. Haray ɓen ɗon ko ɓen woni tigi tigi duwaa wattaneede yiile e muuɗum jokkee fiyakuuji maɓɓe ɗin, ko ɓen ɗon woni moƴƴinooɓe ɓen. Haray no woodi woɓɓe goo hawtitayɓe hakkunde moƴƴingol ngol e moƴƴintingol ko boni kon, e même temps kadi ɗaɓɓugol intérêtji maɓɓe ɗin e nder muuɗum. Ɓe yiɗaa waɗugol ko boni kon, maa ko boni kon yo waɗu, ɓe jokkay no moƴƴintinira, kono e nder mum kadi ɓe jokki heɓugol intérêtji maɓɓe ɗin. Haray ɓen ɗon kadi no wattane yiile e maɓɓe. Amma non jokkuɓe fii intérêtji mum tun, ɓe humpaaka no jamaa o moƴƴintinirta. Kamɓe si moƴƴi woo, si tawii ɓe heɓi intérêt maɓɓe on, haray ɓen naatu tigi tigi duwaa ɓe jonneede poste, si naa ɗum ɓe bonnay ɓuri ko ɓe moƴƴinta kon. Si tawii bone waɗi, e ko jokkondiri e muuɗum e crimeji e bonnereeji, haray yimɓe ɓen no mari visionji ɗiɗi. Woɓɓe goo no yamira ko moƴƴi, ɓe haɗa ko boni kon. Ɓe haɓa fii ittugol ko boni kon, e ittugol kon ko ɓe yi'i kadi no bona. Ɓe gollitira doole fii moƴƴintingol ngol. Haray ɓen ɗon no gollira e ɓen non tuma goo ɓe bonna e ɓuri ko ɓe moƴƴinta kon. Haray ko ɓe watta yiili hara ɓe gollitiraali deere, ɓe gollitira ñeeñal fii waawugol moƴƴintingol ngol. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, "ما كان الرفق في شيء إلا زانه، وما نزع من شيء إلا شانه." Neweende nden waɗaaka e huunde si wonaa moƴƴinii nde, neweende nden ittaaka e huunde si wonaa kaanii nden huunde. Piiji ɗin fow si waawete moƴƴintineede ko doy doy yaaretee fii yo moƴƴitu, si waɗii ñaande ñaande, a waawataa moƴƴinde. Hay ɓiɗɗo maa on si a sonkanay mo ñande o, o dogete. Haray ko bee waaway warde doy fii a waawa hettude ɗon, waawa moƴƴintingol. Woɓɓe goo vision maɓɓe on, ka yamirgol ko moƴƴi maa ko haɗugol ko boni, ɓe yahataa waɗugol doole. Si wonaa hara jaggitaama e sariyaaji Alla ɗin e diina Alla kan, fii yanugol e problèmeji ɗin. Ɓee ɗoo, haray ɓurɓe ɓen jokkude diina kan ko o baŋŋe ɗon woni ko ɓe gollirta, naa gollitirgol doole, ko ndaarugol sariya Alla o yanaama en ɓe gollitira doole ɓeru ɗum ɗon. Haray no haani ɓe wattana yiili ko honno waawata moƴƴintinirde ɗum ɗon. Haray no duwaa nomugol yimɓe yeɗɗuɓe ka posteji administration fonction publiqueji ɗin, tawa ko holniiɓe, feewuɓe, e kontuɓe hoore maɓɓe ko gollanayɓe population on, Hara ko salaireji maɓɓe ɗin woni ko ɓe heɓata ton ɗen, ɗin kadi moƴƴintiniree no duyra non ɗe. Haray ɗum ɗon tigi tigi wonay moƴƴinay ɗon, moƴƴinanay ɗum jamaa on. Haray fonctionnaire ɓe public ɓen, hiɓe woni pecce joyi. Woɓɓe no sifori nunɗal e jokkugol sariya Alla on, e peewal ngal, e nunɗal ngal, e daranagol golleeji maɓɓe ɗin no haaniri non ɗen. Ko siga ɓen ɗon duwaa wonde yeeso, waawa daranaade golleeji jamaa on. Woɓɓe goo no sifori ɓe nunɗaa, ɓe tooñay, ɓe fantinoto e bonnireeji maɓɓe ɗin, ɓe waɗay lorra e jamaa on, haray ɓen ɗon no duwaa toŋaneede ɗen golleeji maɓɓe ɗon, hara ɓen ɗon halfinaaka posteji ɗin. Woɓɓe goo kadi ko ñentinayɓe, ɓe yahay e laawol moƴƴingol ardiiɓe ɓen, si tawii ɓen moƴƴinii, ɓe inna kamɓe kadi ɓe moƴƴinde. Wo ko ɗum non Nelaaɗo haɗi en, o inni, "Laa takun imma." Inta innu wonu jooni imma, ko ɗum inna si yimɓe ɓen moƴƴini, a moƴƴinay, si ɓe bonni, a bonnay. Ɓay wonu ko a moƴƴinoowo tun. Hara naa yaa jokku ka bone on woni ɗon ɗin. Si bone on woni, poɗɗitoɗaa. Haray ɓen ɗon ko wattanteeɓe yiide e maɓɓe kadi. Fii ɓay hen ɗum kamɓe ko ɓe ñentinayɓe yehu ɓen ɓaawo. Ɓe tabintinee, ɓe ndaaree ko moƴƴinta kon, ɓe waɗa ɗum ɗon, ko boni kon, ɓe haɗee ɗum ɗon. Woɓɓe hittinay ka ferlitagolde maɓɓe, si ɓe halfinaama posteji ɗin, e décisionji maɓɓe ɗin. Si tawii ɓe wattana yiili ko moƴƴinta kon, ɓe waɗii ɗum, si ɓe hawri e moƴƴere nden, haray ɓe mari baraaji ɗiɗi. Si tawii ɓe woopii kadi, haray ɓe mari baraaji gooti. Ɓay haray ɓe gollitirii ko ɓe faalaa kon fii moƴƴingol ngol. Haray ko wattangol yiili e siga ɓen ɗon kadi, hara ko faandotooɓe fii moƴƴingol ngol tun. No hara non alhaali ka ɓe woopata tuma goo, haray tuma ɗum ɗon wattan, si ɓe tuubii, ɓe ruttike, ɓe yi'i bonnde nden, ɓe yiltoto, haray ɓen ɗon no wattani yiili e muuɗum. Haray ko honɗum wattanten ɗoo toɓɓe kamɓen on woɗɗike jooni, haray en aray e toɓɓere moƴƴintingol fii ko honno moƴƴintinirten économie on, haray eɗen duwaa wattande yiili e ɗii piiji ɗoo. No duwaa wonoowo on ka ministère de l'économie maa golliroowo fii jawdi ndin, halfinteeɗo jawdi e bannge ɗen fow, hara ko nunɗuɗo, wowloowo goonga, feewuɗo, jokkayɗo goonga on. O waɗay kadi sartiiji fii dépensugol jawle ɗen, haray ko embere no faando, no intérêtji ɗin wonirta, honno intérêt no hatonjiniraa non ɗe. Hara naa tigi tigi yannugol financegol tun, hay si tawii intérêt on alaa nder ton. Haray ko wattangol yiili jawdi ndin no financé, hara tigi tigi ko hen ɗum ɓuri haanude financeede fewndo ɗon, hara naa funsugol tun, hara tigi tigi wattanaaka yiili e ɗum ɗon. Ndaara régionji ɗin, ko hombo ɓuri hatonjinde, ko hombo ɓuri duwaa walliteede, tawa on ɗon si wallitaama, wallitoto luttuɓe ɓen fow kadi, haray tigi tigi ɓen ɗon no duwaa wattaneede yiili e muuɗum fii waawugol huuɓingol intérêt public on, naa ndaarugol tun ɗoo ko ka région amen maa ko nokkuure amen inna men naɓir ɗoo ɗen, hay si tawii woni huutortaake nafataa jamaa on fow. Haray yaw laamu ngun no duwaa wattande yiili, si tawii goɗɗo détourni ka jawle, haray no duwaa kanko tigi o jattee kon ko o détourni ɗon ɗen. Haray eɗen anndi Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe imminde Ibnu Latabiya yahugol gollugol. On tumaasi on o yahi ton ɗen ka jaɓugol jakkaaji, o ƴetti yimɓe ɓen okkori mo ton goɗɗum goo. On tumaasi o aroyni Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, wo ɗum ɗoo ko menen okkaa, hino ɗoo ko men hetti kon junngo maɓɓe ka jakka. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ka surrugol mo, ɓe inni ko honɗum woni fiyaake yimɓe, ɓe imminte fii yahugol jaɓa jakkaaji ɗin, ɓe inna ɗum ɗoo men okkaama, ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo woni ko hetti kon ton ɗen. Haɗi ɓe jooɗoo ka cuuɗi biro maɓɓe maa ben maɓɓe, ɓe ndaara si ɓe okkete. Haray ko ɓe okkiraa ko ɓay ɓe imminaama e laawol lamɓe ɓen, e laawol Nelaaɗo, ko ɗum ɗon waɗi si ɓe heɓi ɗum ɗon. Ko ɗum woni, so a woni e nokkuure, kala ko heɓi ɗon ɗen ko yaa ranndu. Naa yaa innu jooni ɗum ɗoo ko e jooni ko innetee kon ko bee mi heɓa paaran on taw si mi jonne golle ɗen, haray moƴƴaali. Kala ko heɓi ton ko yo on tigi ranndu, on tuma si laamu ngun ndaarana mo, wattana mo yiide ɗum ɗon, haray ɗen anndi Nelaaɗo imminno goɗɗo fii yahugol soodana ɓe dammi. Ɓe ƴonni mo mbuuɗu, o yahi o soodi dammi ɗiɗi. Ka o artata o ƴetti ngila, o ƴetti, o jeeji ngila dammi, o addi ngila dammi ɗe mbuuɗu ndun, o jonniti Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam fow, o suuɗaali. On tuma si o Nelaaɗo du'anii mo, ɓe inni wo hay si o yeeyi hari mbumbu leydi o heɓay ton. Hakkee ko du'aa Nelaaɗo jaabi e makko, haray ko wonugol nunɗuɗo feewuɗo, so a halfinaama poste, kala ko heɓi ɗon ɗen ko yaa ranndu e chef jo maa on, on tuma si o wattana yiide e maa, o ɓeydi degré on, en même temps kadi haray ko ɗum ɗon ɗaɓɓaaka fii moƴƴintingol ɗum on alɓanŋeeji ɗin. Haray ko hollata moƴƴintingol ngol ko yiltagol e ɓerɗe men ɗen. Haray ko bee ñawnden ɓerɗe men ɗen. Hitten konnaangu e ngayngu e muuɗum, e monondiral ngol. Ko ɗum ɗon tigi tigi ñawndata ɓanndu men ndun, ñawndata population men on. En anndi Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Alaa inna fil jasadi mudgha, idaa saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idaa fasadat fasadal jasadu kulluh, alaa wa hiyal qalb." Wonde e ɓanndu neɗɗo on huyre, si tawii nden moƴƴii, ɓanndu ndun fow moƴƴay, si tawii nden bonii, ɓanndu ndun fow bonay. Ko ɗum woni ɓernde nden. Haray kala ko woni hakkunde meɗen e ngaynguuji e konnaanguuji, e bonnireeji, haray tigi tigi ko en ittu ɗum ɗon. Haray wattanen yiili, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala no surri en, goɗɗo alaa yiide ko woni kon ɓernde makko, ko wonani miijanaade kon yimɓe luttuɓe ɓen. Ko ɗum waɗi haray tigi tigi ɗe waawi hejjude, ɗe waawi wondude. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, o woni e asar, wo law taqasamtum ma tadafantum. Si tawi en huncinanooma ɓerɗe men ɗen ko honno woniri hakkunde men, goɗɗo maayay no wattintaake. Ɓay haray ɗe sutii ɓernde makko nden ko honno wonirani jamaa o. Jooni non hentinen ɓerɗe men ɗen, laɓɓinen ɗe, haray tigi tigi ko ɗum ɗoo waawata moƴƴinande en hakkunde meɗen. E kala jikkuuji bonɗi ɗin, konnaaguuji e ngaynguuji, itten ɗum, ɓay en haray Allah kafii en e wonii nokku ngootu, haray ko bee waawen waɗugol yurmeende hakkunde meɗen ka ɓerɗe meɗen, haray ko ɗum moƴƴinanta en. Moƴƴintingol alhaaliiji men ɗin, tuubugol ruttoo e ko bonni kon, ɗum ɓe innata at-takhliyatu wa tahliya, selugol ko boni kon, jokka ko moƴƴi kon. Tawi inno enen hannde kadi moƴƴataa ka meɗen, ko boni kon tutaama lanni. Bal woɓɓe ariino ɓe moƴƴintinii ka maɓɓe. Nokkeeli buy hiɗen sutii, woɓɓe ariino ɓe haɓii, ɓe kombaati haa sariya on tigi tigi tabiti ka maɓɓe, hannde kadi on sariya no ɓutti ka maɓɓe, gereeji alaa naneede ka maɓɓe, koɗondiral alaa ka maɓɓe. Ɓe itti ko boni kon hakkunde maɓɓe, ɓe yaafondiri, ɓe jokki ko moƴƴi kon. Haray kala moƴƴinoowo o fuɗɗorto taw tuubugol ruttoo e ko boni kon, o iwa e ko wonnaynoo kon fow, o wona hannde kadi o sanza. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah waylataa yimɓe alhaaliiji maɓɓe bonɗi ɗin haa ɓe sansa hoore maɓɓe. En sansay hoore men e jikkuuji bonɗi ɗin, mayren hoore men jikkuuji moƴƴuɗi ɗin, haray tuuben ruttoɗen ka Allah, illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minina wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Ko ɓen tuubuɓe, moƴƴini, ɓe jogitii laawol Allah ngol, ɓe laɓɓini golle maɓɓe ɗen, haray ɓen ɗon Allah subhanahu wa ta'ala waɗay ɓe gomɗinɓe ɓen, okkay kadi gomɗinɓe ɓen baraaji heewuɗi. Haray tuuben ruttoɗen tigi tigi ko ɗon wonten moƴƴinayɓe, ɗen anndi alhaali tuubu annabaaɓe buy Allah holla en ka nder Qur'aana tuma goo ɓe farja e ɓe lanndoo ko ɓe duwaaka, on tuma si ɓe tuuba ɓe ruttoo Allah ɓanta ɓe kadi. Haray ko non wonirta mo bonni ka tabito e bonnere makko nden, ko yo tuubu o iwa e ɗum ɗon, o arta ka moƴƴi ɗon, haray ko ɗum ɗon tigi tigi. Haray musiɓɓe tedduɓe, toɓɓere tammere nden, ko laawi hen ɗi reweten fii moƴƴingol. Fii en waawa moƴƴintingol ka meɗen, en jokkay ɗii laawi ɗoo ɗen. Goo on taw en saakay nanondiral e reenugol haqqille sukaaɓe ɓen e ko bonnata ɓe kon. Haray ko ɗum ɗon ɓurta moƴƴingol. Kala gooto e men yo wonu saakayɗo fii nanondiral. Itten kala ko bonnata haqqilleeji ɗin hakkunde meɗen. Haray ko haqqille ɗen ko hiɗe mayre ganndal e faamu. Haray ganndal ngal ko ɗum woni moƴƴere ko waawata mahude jamaa on. Tatahaqqaqu fihimu salah. Haray ko en saako e jamaa on moƴƴingol ngol, noddayɓe fii diina kan e waajotooɓe e jannooɓe e journaliste ɓe. Haray e appareilji ɗin fow, kala halfinaaɓe fii humpitugol jamaa on piiji ɗin, yo ɓe goru ɓe humpita jamaa on ko honɗum moƴƴinanta ɓe, hara naa ko honɗum bonnata hakkunde maɓɓe. Haray tigi tigi si ɗum ɗon saakaama hakkunde jamaa on haqqille moƴƴingol e jokkugol ko moƴƴi kon, haa jamaa on wowtii ɗum ɗon, tigi tigi moƴƴinay hakkunde maɓɓe. Deuxième on, laawi ɗi reweten ɗin ko waɗugol kadi peendi sattuɗi e hoore bonnooɓe ɓen. Si peendi sattuɗi waɗaama e bonnooɓe ɓen, tuɗa, yiyaama jooni goɗɗo si bonni sariya on appliquete e makko e ko bonni kon, tigi tigi jamaa on rentoto e bonnugol ngol. Haray ɗum ɗon wattanay moƴƴinay sécurité o wona paga e wattaaka nder leydi. Si tawi goɗɗo bonni o accitaama o yiyaama e bonnere makko nden kadi janngo, tigi tigi woɓɓe kadi bonnay ɓay ɓe alaa nanngeede. Allah daali, "Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas." Wo men falli e maɓɓe ka Tawreeta e ka Linjiila, wo wonkii ko wonkii, mo wari o waree. Ko mo itti yiitere goɗɗo, itti e yiitere nden. Mo itti kinal goɗɗo, itti e kinal makko ngal. Nowru ko nowru, ñiire ko ñiire. Barmeeji ɗin ko yottondirgol. Si tawi goɗɗo waɗii goɗɗo o yottaama, seeɗaaɓe tun watte, hannde kadi luttuɓe watta. Haray ko ɗum Ibnu Taymiya inni, "Inna iqamatal haddi rahmatun min Allahi bi ibadi." Waɗugol peenji ɗin e hawra jamaa on ko yurmeende Allah fii jamaa on wota ɓe waɗu ko boni kon. Ko ɗum Sayyidina Usmaan inni, "Inna Allaha yazra'u bis sultani ma la yazra'u bil Qur'an." Wo Allah ittiray laamu ngun ko ittirta Qur'aana. Karamokooɓe waajoto, ɓe yewta ko honɗum duwaa waɗeede e hoore bonnuɓe ɓen. Si tawi laamu ngun jokkitaali ɓe, wallitii ɓe, applique ɗin ruwaaji ɗon ɗen, tigi tigi jamaa on kala han feewirta. Kono lamɓe ɓen, si ɓe waɗii sariya gooto ɗo e hoore gooto bonnuɗo on, on ɗon yiyaama, luttuɓe ɓen fow reenoto hannde kadi ɓe bonnataa. Haray troisième on ko wattangol yiile e haqqeeji ɗin e droitji ɗin. Devoir e droit. Haray ko duwaɗaa kon waɗde waɗaa, ko duwaɗaa kon kadi hettude jonniteɗaa. Haray kala gooto e population on no mari ko duwaa waɗde. No duwaa kadi hettude goɗɗum goo. O daranoo ko duwaa kon no haaniri non ɗen, ko jonnitetee kon kadi o jonnitiree no haaniri non ɗen. Haray tigi tigi, si ɗum ɗon woniri non ɗen, sonko watta hakkunde meɗen. E yewtay ɗoo qissa Abuu Bakri e Umar. Ɓay Abuu Bakri Siddiq lamminaama, ɗa anndi haray goɗɗo si waɗaama yeeso, haray mo hatonjini kadi e woɓɓe wallitotooɓe mo. O ƴetti Sayyidina Umar, on tuma so o waɗi mo konti ñaawoowo on, ministre de justice on ka Madina, yo won ɗon ñaawoowo jooni. Kanko Sayyidina Umar, o jooɗii ɗon ko yaata woo hitaande. Ɓay woni o ɗaɓɓi, tawi o lamminaama fii ñaawugol ngol ka Madina. On tuma so won ɗon hitaande, sonkooɓe araali ka makko. O ñaawaali hakkunde woɓɓe. On tuma so o yahi o tawi Abuu Bakr Siddiq, o inni lontiiɗo Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. Wota min mi faala ya ittan ka lamminɗaa lan ɗoo de, ka wonugol ñaawoowo ɗoo de. Wo ɗun sattu, Sayyidina Umar ñaawugol hakkunde jamaa on no satti, ta ɗaɓɓude yaafeede e ɗun ɗon. Wo laa yaa khalifata Rasulillah, walakin laa haajata lii inda qawmin mu'minin, arafa kulla minhum ma lahu min haqqin falam yatlub akthara minh, wa ma alayhi min wajibin falam yuqassir fi ada'ih, ahabba kullu minhum li akhihi ma yuhibbu li nafsih, idha ghaba ahaduhum tafaqqaduh, wa idha marida aduh, wa idha iftaqara a'anuh, wa idha ihtaja sa'aduh, wa idha usiba azzawhu wa wasuhu, dinuhum an-nasiha, wa khullatuhum al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, fa fima yahtasimun. O inni wo kono ka waɗɗaa lan ɗoo ɗen, ɓee yimɓe wonɓe ɗoo ɗen, haray ko gomɗinɓe Alla nii ɗen. Kala maɓɓe no anndi ko henɗun duwaa waɗde, no waɗde ɗun ɗon. Kala no anndi ko henɗun duwaa rentaade, no rentaade e ɗun ɗon. Haray ko ɓe raɓɓinɗinaaki e tottugol duwaaji maɓɓe ɗin. Kala no yiɗani musiɗɗo maɓɓe on ko yiɗani kon hoore makko, si tawii o wirnike, haray o waɗanay mo ɗun, si o wirnike, o wattana yiile e makko, si o nawni, o ƴewtoto mo, si o waasii kadi, o wallitoto mo, si o hatonjini, o sembinay mo. Kala maɓɓe no wattande yiile e musiɗɗo maɓɓe on, no yurmini on ɗon, haray ko honɗun ɓee ɗoo sonkirta hannde kadi? Haray ko wattangol yiile e ɗun ɗon, jogondirgol sukaaɓe ɓen e population on fow, fii waawugol moƴƴingol hakkunde maɓɓe. Kala hara na woɓɓe no bonnude, woɓɓe no moƴƴinde. Haray yewtere men nden ɓadike timmugol ɗoo ɗen, kono en ɓeyday ɗoo gokkun nii, ko en waɗay woni conclusion on. Haray ko ɗun woni ɓe ni, "Wa mata yablughul bunyani yawman tamamu, idha kunta tabni wa ghayruka yahdimu." Ko hennde tuma maari ndin waawata timmugol, si tawii woɓɓe no mahude, woɓɓe no bonnude. Ko bee en fow wona e maheeɓe, haray bonnayɓe alaa, ko ɗon waawata timmude tigi tigi moƴƴere nden hakkunde meɗen, haray ko moƴƴintingol ko foti boni kon hakkunde meɗen. Alla yamiri e ɗun ɗon, "Fattaqullaha wa aslihu zata baynikum." Haray moƴƴine hakkunde mooɗon, haray tigi tigi ko ɗun ɗon Alla yamiri en ɗoo ɗen, woni e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jogondirgol hakkunde, moƴƴingol hakkunde meɗen, haray no moƴƴintinirten non ko toragol Alla subhanahu wa ta'ala. Haray ko ɗun ɗon woni jogoram mon duwaaka accude. Haray tuma woo hebbinen toragol Alla. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jikku maɓɓe on ko toragol Alla subhanahu wa ta'ala. No heewi e ko jikkuuji ko ɓe torotonoo Alla subhanahu wa ta'ala, "Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi." Haray waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khayr, waj'alil mawta rahatan lana min kulli shar. Haray ko ɗun woni du'a Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe anndiranoo fii muuɗun. Haray ɓe toroo yo Alla moƴƴinan ɓe diina maɓɓe kan, reenay ɓe kan, moƴƴinana en ngurndanji men ɗin, reenay ɗi en ɗin, moƴƴinana en laakara men on ka woni to ruttorde men ɗen. Haray o ɓeyda en kala ka moƴƴere nden woni, o ittana en kala ka bone on woni. Haray yo Alla moƴƴintin ɓe hakkunde ɓerɗe men ɗen, o joginira en. Allahumma allif bayna qulubina wa aslih zata baynina. Yo Alla moƴƴin hakkunde ɓerɗe men ɗen, woowondiren, jogondiren. Ko ɗun woni du'aaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray tigi tigi si men ƴettii tan on o pooɗike seeɗa, haray sooli gaaɗen faljol ko immorde e seytaane, haray e immorde e seytaane, haray naa ɗun men faandi, ko yottingol ko Alla subhanahu wa ta'ala newnani en kon. Haray wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallam. Barakallahu fikum, wa jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Haray waɗanike Ceerno en ko seenno si waɗangol maako ɗoo ko Cheikh Alhassane Ba. Haray en weltanike ɓe, en torike Alla, yo Alla waɗan ɓe ka mannde ka moƴƴo yawmal qiyama. Ko wonno waltare ka ɓaawo aalaaji Conakry ko Mamadou Saliou Diallo, Inde Omar Konde, Pita Abdoulaye Sylla, ko e Ceerno Madiou Ba. Wondude maɓɓe ɗoo ko Boubacar Balde, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.